'S ann ann an Loch nam Madadh air taobh an ear Uibhist a Tuath a bhios na fèillean gan cumail gach bliadhna. Bidh croitearan a' tighinn bho air feadh an eilein airson an cuid uan a reic. Tha e a' cur nar cuimhne gu bheil obair air an fhearann fhathast gu math cudromach ann an dòigh-beatha an eilein seo. Airson coimhearsnachd a tha a' fuireach air eilean, tha a' mhuir a cheart cho cudromach. Tha am bàt'-aiseig à tìr-mòr na h-Alba a' tighinn a-steach gu Loch nam Madadh. Agus tha sin a' sealltainn a-rithist cho cudromach agus a tha am baile ann an Uibhist a Tuath. Ach, fhad 's a tha am bàta a' tighinn a-steach dhan phort, 's dòcha gum faic an luchd-siubhail rudan eile a bharrachd air na fèillean. Tha pìosan-obrach air a' chladach agus faisg air Taigh Chearsabhagh a' sealltainn gu bheil ùidh aig a' choimhearsnachd anns na h-ealain cuideachd. Tha Taigh Chearsabhagh air a ruith le Comann nan Ealan ann an Uibhist agus Comann Eachdraidh Uibhist a Tuath. Agus tha e a' toirt còmhla san aon togalach dualchas agus eachdraidh an eilein, cuide ris na h-ealain. Aig meadhan an togalaich tha an cafaidh. Ainmeil airson a bhiadh agus fosgailte fad na bliadhna. Ri taobh a' chafaidh tha a' bhùth, far am faighear leabhraichean is dèideagan is giftean is eile. Ri taobh na bùtha tha an taigh-tasgaidh, air a ruith leis a' Chomann Eachdraidh. Bidh na taisbeanaidhean ag atharrachadh gu cunbhalach. An-dràsta 's e snìomh agus breabadaireachd a tha air an taisbeanadh. Cuideachd leis a' Chomann Eachdraidh, tha cruinneachadh mìorbhaileach de dhealbhan air an toirt a-steach leis a' choimhearsnachd. Bidh an luchd-obrach ann an Taigh Chearsabhagh gan cumail trang anns an oifis. 'S ann an seo a thèid taisbeanaidhean agus planaichean airson tadhal air sgoiltean a chur air dòigh, agus cùrsaichean trèanaidh a leasachadh. Tha dà ghailearaidh ann airson taisbeanaidhean. Ann an gailearaidh a dhà, tha oileanaich air a' chiad bhliadhna dhen chùrsa cheum a' cur an taisbeanaidh bhliadhnail ri chèile. Tha na dealbhan air an cur suas mu dheireadh gun mòran ùine air a fàgail mus tig an luchd-tadhail. 'S e oidhche mhòr a th' ann cuideachd airson nan oileanach a tha a' dèanamh an dioplòma. Tha taisbeanadh acasan anns an stiùidio. Tha mòran dhaoine a' tighinn airson na taisbeanaidhean fhaicinn. Gheibh iad fàilte chridheil bho Valgerður Hauksdóttir à Innis Tìle. So, I have been asked to open also the two other exhibitions that are opening here tonight, and I haven't really seen them because we were busy up there. So, but what I've seen, it's beautiful work. In the other room over there is the diploma show of students, of seven students, I believe, who have been working with Fiona and with Anne for the whole year. And then in the other room you have the first year of a degree show, of a bachelor's degree. Tha taisbeanadh aice fhèin ann an Gailearaidh a h-Aon. But as far Eadar a bhith a' taisbeanadh obair le luchd-ealain eadar-nàiseanta, a' leasachadh tàlantan de dhaoine de gach aois anns a' choimhearsnachd, agus a' clàradh agus a' glèidheadh rudan sònraichte mu dhòigh-beatha an eilein, tha Taigh-Chearsabhagh an sàs anns an uabhas de dh'obair chultarach. Leis mar a tha e ga dhèanamh cho math, tha e a' sealltainn cho èasgaidh 's a tha na daoine a tha a' dèanamh na h-obrach, agus cho fallain 's a tha a' choimhearsnachd anns a bheil iad a' fuireach.